Hello, welcome to the program titled Think Talk, right from KTV Sierra Leone. Of course, Think Talk is a program that actually brings you three major important top stories making headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, on behalf of management and staff of this network, we just want to wish you happy 2020. Wish you all the best inside this new year. Inside the program today, we look into three major important top stories. As usual, first, we look into an allegation against the Deputy Internal Affairs Minister by the name of Lawrence Leema, of course, accusing him to be possessing a firearm during a riot at the All People's Congress headquarters in Freetown. The second point we're actually going to look inside program of Think Talk, we look into the saga that actually keeps continue at the NRM and the opposition, the All People's Congress. The last point, we look into the sacking of Dr. Alpha Timbo and others. And of course, don't forget this program actually is sponsored by 247topop.com. Mi nem Bishop Basketball. Back. Hello again and welcome to the program titled Think Talk. Of course, Think Talk is a program that actually brings you three major important top stories that actually make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, to all our international viewers, please visit our website, www.ktvsl.com, to get the English version of certain stories that actually gonna discuss inside this program, because we're actually gonna use our own local language, Krio, so that our people can understand what we are about to say inside the program. Fambul dɛm, insay di program tide, wi de kam tɔk bɔt tri mejɔ impɔtant tin dɛm. As usual, fɔs wi luk into di allegation we de go arawnd bɔt di Deputy Minister Leema. Dɛn se i bin gɛt wan AK-47 we bin sidɔm na in ɔfishal gɔvmɛnt taxpayers money motoka na Freetown. During the axis we, during the time we the APC and some faction of the Sierra Leone People's Party, we they are not official, but claiming to be Sierra Leone People's Party youth dɛm, we dɛn bin engage on a riot, we dɛn bin atak some of the supporters dɛm ɔ sympathizers dɛm na di All People's Congress headquarters dɛm. Wi bin si di motoka of Lawrence Leema, we na di deputy minister, bikɔs at that particular point de, yu as a minister, if yu nɔ de on a government errand, of course, yu fɔ de na yu ɔfis. Wi si in motoka as una de si am na di skrin. Of course, based on wi investigation, based on wi reporter dɛm we dɛn de dɔŋ, dɛn pruv se Lawrence Leema bin de na da patikyula sin de. Ɛn Lawrence Leema bin de wit tri SSD, OSD, we dɛn dɔn chenj di nem, plɔs wan ami man. Di pɔsin we in ɛn Lawrence Leema bin sidɔm na di biɛn sit of di motoka, di pɔsin bin gɛt a firing arm. During di tɛm we di riot de tek ples, usay Lawrence Leema bin brek, i bin gɛt fɔ luk dɔŋ in glas fɔ mek i tɔk to pipul dɛm on in yon say wetin na di prɔblɛm. Bɔt di allegation stil de kɔntinyu se Lawrence Leema bin gɛt fɔ ignite di pipul dɛm, tɛl dɛm se lɛ dɛn advance towards di APC dɛm headquarter. Dis na allegation. Wɛda i bi na tru, wɛda i nɔ bi na tru, lɛ wi kam into reality. Lawrence Leema na yɔŋ pɔsin we de occupy di Sierra Leone People's Party outreach section, we na di Secretary General, we na di mouthpiece fɔ di current gɔvmɛnt fɔ SLPP. He also doubles the role as a Deputy Minister of Internal Affairs, we de responsible for the security of the country. And of course, Lawrence Leema is prone to many things dɛm, for example, fɔ cause havoc dɛm. Dis nɔto di tɛm fɔ mek yu as SLPP pɔsin, yu tek fɔ sɛlibret certain tin dɛm we de negative. Na di sem tin we wi de tɔk during di tɛm fɔ di APC, we di APC dɛn de na pawa. We are bringing certain things, se sɔm of dɛn pipul ya we dɛn de condone, sɔm of dɛn violent youth dɛm we dɛn de condone, dɛn gɛt fɔ gɛt di similar treatment we dɛn de na di opposition. De lɛk tide, na di tin dɛn de se. Yu as a, just, let me say, lɛ wi jɔs forget about being a deputy minister, being a cabinet minister. Yu ɔndastand? Tink bɔt Sierra Leonean, di yɔŋ Sierra Leonean in this nature. Dis nɔto di tɛm fɔ mek wi tink bɔt going to war. Dis nɔto di tɛm fɔ mek yu de go tek polisman, yu gi smɔl drɔgs to yut dɛn, yu se lɛ dɛn go advans fɔ kɔz havoc na ɔda political party. If yu ɛn Honourable Tawa gɛt prɔblɛm, you have to solve it na una yon political party. Honourable Tawa is representing the Salone People's Party na palimɛnt. Yu na, dɛn nɔ vot yu. Lawrence Leema, nɔto pipul dɛn vot yu fɔ mek yu go sidɔm as a deputy minister. Lawrence Leema, you have to understand that the Salone People's Party is bigger than you. The Salone People's Party, pipul dɛn gɛt bren, we dɛn gɛt di rɛspɛkt more than you. If you want to destroy the good image of some Salone People's Party members, of some stakeholders of Salone People's Party members, we dɛn dɔn pul na do bikɔs dɛn se di pauper regime fɔ tek ples. Naw a tɛl yu bɔt di Salone People's Party. The Salone People's Party is now being created, is now being ruled by pauper. The pauper has been, dɛn dɔn kik di moderate, the Salone People's Party members. Yu tɔk bɔt di John Opo Joe Benjamin. Yu tɔk bɔt naw di issue we dɛn wan du na fɔ mek dɛn pul sɔm of di big pipul dɛn we dɛn no se dɛn pipul ya, dɛn nɔ de sɔpɔt di pauper. Pauper business is causing the problem into Sierra Leone. Na in mek di economy nɔ de muv. You as a particular minister, yu de go, yu no wan tin, we yu go sidɔm na redio, yu go sidɔm na television, di nɛks tin na fɔ intimidate pipul dɛn. Di nɛks tin we Lawrence Leema go du na fɔ tɔk, mi na authority. You, to hell with your authority. A nɔ de tɔk bɔt yu go to the APC. The APC, I keep saying, APC gɛt dɛn yon tɔk dɛn, di SLPP gɛt dɛn yon tɔk dɛn. But we as Sierra Leoneans, wi we fɔm da 70%, wi we nɔ bilɔng, bilɔng in the sense, wi we tink outside the box, tink se Salone i bɛtɛ pas dɛn tu political party ya. Na wi de sɔfa. But at the end of the day, we are going there again to vote the wrong people. Dis na di prɔblɛm. If wi want fɔ mek wi divɛlɔp di kɔntri, now this man is taking young people. Ɛn dɛn pipul we i tek, 80 or 90 or maybe 98% of dɛn pipul ya, nɔn pan dɛn nɔ gɛt wok. Nɔn pan dɛn. Dɛn de na pati ɔfis, dɛn se dɛn de wet fɔ lɛ Maada Bio go gi dɛn jobs. How can this guy go provide fɔ una jobs? Di wan dɛn we dɛn sponsor, we dɛn gi am mɔni abroad, England dɛn. Usay i de gɛt mɔni we dɛn sponsor am tek kam wit? I gɛt fɔ satisfy dɛn fɔs. If dɛn dɔn ful una, ɛn dɛn kɔntinyu fɔ ful una, una de go na di strit. Tink bɔt dis. Una de go bɔs, de go bɔs, de go chap da man in ed. I de go ston da man in os. I se bikɔs dis, i nɔ de sɔpɔt yu political party. I se bikɔs usay i de go si ɔda political parties dɛn? Usay i de si ɔda kɔntri? Ɔda kɔntri dɛn de blɔf se dɛn dɔn gɛt nyu rod. Ɔda kɔntri dɛn de blɔf se dɛn dɔn gɛt nyu airport. Wi de fɔ go ɛn ston wisɛf, jɔs lɛk Liberia. Wi de fɔ go de kɔz prɔblɛm to ɔda pipul. Se because this person don't belong to a political, don't misunderstand me. If this man is a law-abiding citizen, na in mek i go fel di ɛgzam. Na in mek I keep telling you, if Lawrence Leema is a young person, and of course, no, nothing, wi nɔ gɛt ɛnitin agens am as a network, bɔt wi gɛt prɔblɛm wit in behaviour. I go na redio steshɔn, wetin di nɛks tin? Na fɔ go trɛtin pipul. I go na television station, the next thing is to threaten people. Wan tin, nɔ tink se yu nɔ lan. Dɛn tin dɛn we i de tɔk, dɛn ol English dɛn we i de spik, dɛn tins dɛn we i de, they are very serious people we de na di SLPP. Lɛ a jɔs tɛl yu, di SLPP nɔ min se dɛn nɔ gɛt gud pipul. Di All People's Congress nɔ min se dɛn nɔ gɛt gud pipul. Bɔt di bad pipul dɛn, dɛn pas di gud pipul dɛn. So dis na di big prɔblɛm. Dɛn nɔ gɛt chans. Di pipul dɛn we dɛn gud na di SLPP naw, dɛn dɔn brainwash dɛn. Dɛn se na pauper fɔ ren. Yu si Dr. Sandey Alaki, we dɛn dɔn tif na APC, dɔn tif ɔl di gɔvmɛnt dɛn, go rename town. Bɔt a nɔ wan kam na da say bikɔs na issue we de fɔ investigate. Wetin di district city council gɛt fɔ du towards that. Dis na di major prɔblɛm. You as a minister, wetin yu de go du fɔ go, da motoka de, nɔto yu motoka. Lawrence Leema, sins we i mek, i nɔ ebul bay motoka. Yu ɔndastand? So i de go tek gɔvmɛnt motoka, i de go, if dɛn go bɔs glas de, if dɛn go ston da motoka, dɛn bɔs di park light ɔ di motoka go gɛt prɔblɛm, nɔto yu mɔni dɛn gɛt fɔ pul ripia da motoka. Na di pipul dɛn we de pe taks, we ɛvride una dɔn inkris di taks dɛn na di pipul dɛn ed dɛn. Una wan lɛ biznɛs dɛn bigin pe ay taks, we di pipul dɛn nɔ gɛt di purchasing power, they lack the purchasing power to go and buy to the streets of Sierra Leone. Aw dɛn de go bay? Aw di pipul dɛn, di makit uman dɛn, dɛn de pe, dɛn ebul pe dɛn taks dɛn? So una, we dɛn gi una, una de fɔ go dɛn gi bɛlɛ dɛn fɔ difrɛn pipul dɛn. Go kɔz rayɔt, go bay pega pak. Na in mek una nɔ regulate di drɔgs dɛn na di kɔntri. Una jɔs lɛf dɛn fiti fata, because at the end of the day, you guys are gonna profit frɔm dɛn pipul dɛn ya. Una de yuz di yɔŋ pipul dɛn, dɛn nɔ gɛt jɔbs. Dɛn de na una pati ɛdkwata dɛn, dɛn de wɔship una lɛk se una na Gɔd dɛn. We yu pas wit di Bɛn Bɛns, yu se yu na minister of this. This is what we saying. Nɔ atak di Sierra Leone People's Party se bikɔs ɔf wan pɔsin. Nɔ atak di Sierra Leone People's Party se bikɔs Lawrence Leema dɔn misbiev. There are good people in Sierra Leone People's Party. There are moderate people in Sierra Leone People's Party that think Sierra Leone as a better place we dɛn want fɔ divɛlɔp Sierra Leone. But they have been muzzled by these so-called ranker pipul dɛn ya. Dis na di tin. Wɛl, dis, bɔt i nɔ gɛt fɔ kɔmɔt. Nɔ bring Anti-Corruption Commission, nɔ bring di OSD, bikɔs aw di CID dɛn mek am, di CID fɔs, di men men man dɛn ɔl na political party agents dɛn. Jalloh, Jah, Mr. Jah is part of the Sierra Leone People's Party. Fɔ mek we yu tɔk bad bɔt Leema, dɛn go arɛst yu. A tink se una fɔ bigin de issue out sɔm Interpol arrest fɔ sɔm media networks dɛn we dɛn nɔ de na di kɔntri. Una fɔ bigin de mek Interpol fɔ mek dɛn bigin arɛst sɔm pipul dɛn. But not like of us. Yu no, na in mek wi de kip de se certain things dɛn. We are doing this for the best interest of the country. No, wi nɔ de pay dis. This is not our jobs. We have our private jobs that we do. But the best interest of country, because of the experience we pɔsin gɛt, nɔ sidɔm na yu kɔna. Yu se na pɔsin de go yuz, de go fɛt fɔ yu. I'm playing my own part. Yu gɛt a part we yu de ple. Sensitize di pipul dɛn. Nɔ yuz yu mobile phone fɔ spread fake news. Nɔ yuz yu mobile phone fɔ target falsely pipul dɛn. Wi nɔ kia. Fambul, nɔ wes tɛm. Lɛ wi go to di sɛkɔn pɔynt. And of course, insay di program, wi luk into di NRM, we dɔn de tussle di All People's Congress, APC, and the stakeholders. And of course, yu we nɔ sabi di NRM. NRM is just like, primarily, before it was actually been set up fɔ mek dɛn luk into the checks and balances, fɔ mek dɛn rivyu di constitution of the Sierra Leone People's, fɔ di All People's Congress, we na di men opposition naw na di kɔntri, luk into the way and manner aw, way dɛn lɔs di elections, wetin na sɔm of di tin dɛn we dɛn fɔ put in place, bikɔs jɔs lɛk we wi kɛri awt as a marketer, yu gɛt fɔ kɛri awt research, way yu nɔ de win di makit, way mek yu ɔda kɔmpin rival dɛn, way mek dɛn de mek sɔm headway na di makit. So yu gɛt fɔ kam bak, luk into di research, divɛlɔp a plan fɔ mek yu win. Yu si aw i go go insay di makit egen. So di All People's Congress sɛt ɔp dɛn tin ya fɔ mek dɛn luk into di constitution, we na di review committee. So dis patikyula grup, dɛn dɔn sɛt am. And of course, i jɔs lɛk we yu bɔn pikin, ɛvri de yu se de go, yu sɛn yu pikin fɔ go bay fɔ yu sigarɛt. Pikin, smɔl pikin, se, "Go bay fɔ mi sigarɛt, go layt am fɔ mi." Ɛn di pikin, i dɔn tɔn smoker we dɔn pas yu. This is what is happening na di All People's Congress. And of course, di NRM, yu gɛt pipul lɛk Mohamed Bangura, and of course, bikɔs na in a wan pik solely. Bikɔs di ɔda wan dɛn, a nɔ de pik dɛn simply bikɔs sɔm ɔf dɛn, sɔm man nɔ ivin bay fyuɛl na in motoka. Nɔto dɛn a de tagɛt. Primarily, a want fɔ tagɛt Alpha Kanu ɛn Mohamed Bangura insay di NRM. So, but it's very much important fɔ mek di NRM, ɛni political party gɛt a committee we de provayd checks and balances, because in governance, in good governance, there must be checks and balances. There must be a body that we de luk into the activities of these political parties members, especially di ol pɔpi dɛn. Na dis na in de afɛkt di All People's Congress. Yu no, gɛt sɔm pipul dɛn we, na wan tin, if yu dɔn ol, liv, kriet di chans fɔ mek di yɔŋ pipul dɛn ɔlso ple a role. Na di big tin dis we de apin na di All People's Congress. Man dɛn we dɛn dɔn te frɔm di NPRC tɛm, dɛn dɔn kam APC, dɛn tɔn to APC, PDP, kɔmɔt de, dɛn dɔn kam, dɛn se dɛn nɔ fɔ go. Dɛn wan kɔntinyu fɔ it te dɛn taya. Jɔs lɛk we polisman dɛn de du. Sɔm polisman dɔn ol pan polis ɛdkwata, we wi no se i wan ritaya, bɔn in pikin, pikin sɛn na polis skul, i kam bikɔm polis. So di biznɛs de kɔntinyu. This is what is happening. So dɛn yɔŋ gay dɛn ya, dɛn pipul dɛn ya we de na NRM, dɛn se dɛn pipul dɛn ya, sɔm ɔf dɛn, dɛn nid fɔ go. Some changes need to be taking place. Dɛn gay dɛn, dɛn ol pipul dɛn, wetin dɛn du? Dɛn no se dis kɔnstityushɔn na ol kɔnstityushɔn, ɛn dis kɔnstityushɔn, 80% ɔ 90% ɔf dis kɔnstityushɔn de protɛkt dɛn tenureship. So wetin dɛn de du? Dɛn de tray fɔ mek dɛn yuz, dɛn gɛt sɔmbɔdi we dɛn de yuz, Ernest Bai Koroma, fɔma prɛsidɛnt, fɔ mek dɛn brainwash di ɔda mɛmba dɛn. Bɔt naw, we dis NRM dɔn tɔn, it's now acting just like a political party. But it is very much important fɔ mek di All People's Congress lisin to di yɔŋ pipul dɛn. Bɔt wetin dɛn de brainwash, di ol pipul dɛn de brainwash di yɔŋ wan dɛn we dɛn de, dɛn se, "Una nɔ mek o, dɛn pipul ya, na insɛf pipul sɛn dɛn." Bɔt lɛ a jɔs tɛl una, SLPP ɔ nɔ SLPP, this is a power struggle. Lɛ pɔsin nɔ mek ful yu. Yu na pɔsin we de pe yu dues na di All People's Congress ɔ yu lɛk APC. Lɛ a tɛl yu di facts. Bikɔs according to di secret meeting we di NRM ol bifo di convention, bifo di APC dɛn mitin na Port Loko, we dɛn cancel, da nɛt, who are the people that present? Usay dɛn ol dis mitin? Di mitin dɛn ol at 9 o'clock. Na wan pɔsin os, wi nɔ go nem bikɔs dɛn nɔ go ston di pɔsin in os. Bɔt udat dɛn de in presence? Mohamed Bangura, na in kam ɔp wit di motion. Udat na Mohamed Bangura? Mohamed Bangura fɔs i bin de na PMDC. Mohamed Bangura lɛf PMDC, i sɛt prɔblɛm de. Kɔmɔt PMDC, usay i kam fɔm UDM. Kɔmɔt UDM, i kam APC. APC, Ernest Bai Koroma gave him minister of information. Wetin Mohamed Bangura du? Go sɛn in gɛlfrɛn fɔ mek i go bɔn America. We pipul dɛn de tɔk bɔt dat, i de gi una bad wɔd dɛm. But these are the people Sierra Leoneans at the All People's Congress de sɛlibret bifo. Dis na di pipul dɛn we wi de tɔk agens bifo. Di most of di mɛmba dɛn na we de opoz am, we de want fɔ si am sɛf, if dɛn si am na strit, dɛn want slap am. Dɛn bin de se dɛn de protɛkt am. Dis na di so wan tin fɔ no, ɛni pikin we gɛt sɔnkɔ sɔnkɔ, ɛni say i go, i de gɛt sɔnkɔ sɔnkɔ. These people, Mohamed Bangura is very much power conscious. Nɔto ɛvribɔdi dɛn bɔn yu fɔ mek i kam bi prɛsidɛnt. Yu nɔ de bikɔm prɛsidɛnt. This is something, if Maada Bio become a president again na di kɔntri, it's something we dɛn dɔn mak, we dɛn dɔn bɔn am, dɛn se fɔs dɛn de ala pan yu, dɛn dɔn kɔl yu tifman, dɛn dɔn kɔl yu dis. But at the end of the day, he's the president of the country. If dɛn nɔ bɔn yu bikɔm prɛsidɛnt, if dɛn nɔ bɔn yu fɔ mek yu bigin drayv helicopter, I swear to God, a lɛk yu sɛl, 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 yu ste, yu sɛl ɛvritin na dis wɔl, yu nɔ de drayv helicopter te yu day. So this is just like, look the scenario of Alpha Kanu. A bigin tɛl una, we wi de tɔk bɔt di cocaine we Alpha Kanu dɛn bay. Na una di sem tin dɛn dis we una de go agens. Una de tɔk, wi, na SLPP dɛn. Naw we wi de tɔk agens di SLPP, SLPP are referring to us being APC. That's why we keep saying, wi nɔ de ya fɔ mek wi kam prich to una, tɛl una di tin, but it's for una best interest, for the best interest of the country. Political party is just a group. Nɔ tek am mek am religion. Tɔk di trut. Yu de na yu kɔna, tɔk di trut. Mi, a nɔ de ya fɔ mek a pampas fɔ mek yu go gi mi jɔb. No, I'm not there. No, a gɛt wetin a de du. But at the end of the day, it's for the interest of the country. Alpha Kanu, wetin Alpha Kanu dɔn du na di kɔntri? Na soso prɔblɛm. Instead, dɛn de go bil os dɛn. Naw di APC man dɛn, na dɛn de pɔynt fɔ wi usay sɔm man dɛn dɔn bil di os dɛn. Usay sɔm man dɔn invɛst. These are the same called pipul dɛn trade we de tɔk bɔt Alpha Kanu dɛn, we de misappropriate gɔvmɛnt fɔnd dɛn. Dɛn se wi na APC, SLPP dɛn. Dis na di prɔblɛm. Naw di NRM de yagba dɛn. Big things, di ol pipul dɛn na di APC, they have to go. Una nɔ yuz Ernest Bai Koroma fɔ mek una a flag, fɔ mek una camouflage di pipul dɛn. This is not, the people they are not talking about Ernest Bai Koroma. The people are talking about some stakeholders. If Ernest Bai Koroma, if in tɛm dɔn dɔn, i nid to go. Nɔto Ernest Bai Koroma we kam, i bin mit di pipul, the likes of Edward. I mit the likes of di pipul dɛn we dɛn de tek am to kɔt bikɔs ɔf i wan bikɔm a prɛsidɛnt, i wan fɔ bikɔm a lida. We yu dɔn bikɔm lida naw, yu nɔ de gi chans fɔ ɔda pipul dɛn fɔ mek dɛn gɛt di stans fɔ mek dɛn du sɔm certain things. Bɔt di NRM, dɛn dɔn hijack am. Believe it or not, go ɔp Kano de, na lebele biznɛs. Na lebele, nɔto ɔlman ebul bay fyuɛl bifo. Sɔm man na NRM naw, i kam tɔn political party. Stil wi gɛt di, jɔs lɛk we wi gɛt Kandeh Yumkella, we tɔk bɔt Ranka economics ɔ dis. Na in sidɔm so. Nɔ de tɔk fing. Pipul dɛn de sɔfa na di kɔntri. I de wet ilɛkshɔn wan ia. I ful sɔm diasporans. Nɔ, nɔ, nɔ. Diasporans, yu no, so wi gɛt sɔm pipul dɛn, dɛn no wetin dɛn de du, yu no. Bɔt lɛ a tɛl yu sɔmtin. Pɔlitiks na di Salon is just, na jɔs jinja kek. Na mi a de tɛl yu. A kip advays una. Una nɔ po una mɔni pan dɛn alaki pɔlitishan dɛn ya. He is there. Di pipul na di kɔntri de sɔfa. In pikin, usay in pikin de na Salon? I nɔ de de. In wɛf de na Salon? I nɔ de de. If i kam, na jɔs na few tɛm. We tin dɔn mek, dɛn inkris dɛn pemɛnt, yɛri dɛn tɔk. Una bigin de tɔk, Kandeh Yumkella is for us. Na nɛks prɛsidɛnt. Yu naw sidɔm na di layn de tɔk bɔt political party. If you have to do something, go ɛn go du am. Dɛn mɔni dɛn we una gɛt, una diasporans, go and invest. If yu ɛmplɔy wan, tu, tri yutman, yu dɔn ɛp wan ol famili. Go there instead of una go invɛst una mɔni pan da alaki pɔlitishan dɛn ya. Fambul dɛm, lɛ wi go to da las pɔynt insay di program tide, bikɔs very much busy schedule dɛn we wi gɛt, ɛn of course wi jɔs want fɔ wrap up di program, bɔt wi luk into di sacking of Dr. Alpha Timbo. And of course, a bin tɛl una se SLPP is actually been made up of tu fakshɔn dɛn, bikɔs i gɛt di fakshɔn we de riprizɛnt di paupa, and of course, paupa fɔ bikɔm paupa fɔ ɔs, i fɔ dɔn atɛnd Bo Skul, i fɔ dɔn kɔmɔt Kenema, i fɔ dɔn kɔmɔt Bonthe, i fɔ dɔn kɔmɔt Bo, yu ɔndastand? Dat na paupa. Ɛn dɛn gɛt ɔda say, paupa intanashɔnal. Paupa intanashɔnal i fɔ kɔmɔt England. And of course, i fɔ kɔmɔt na most areas dɛn na Europe. And of course, fɔ mek i bi paupa intanashɔnal. And of course, dɛn gɛt paupa central. Yu si aw paupa, and these are hardliners, hardcore liners, we dɛn nɔ de fred fɔ spil ɛni blɔd. Na dɛn pipul dat mek ɔp di paupa. And of course, we nɔ de compromise with anybody. Yu ɔndastand? Ɛn yu gɛt di moderate SLPPs, we Dr. Alpha Timbo fɛn insɛf, we di issue of John Opoh Joe Benjamin, these are the people dɛm. Yu ɔndastand? Di Alpha Timbo manej te i wan kam jɔyn dɛm. Plus and minus, na in mit ɔp. Na spark. Na in apin. Yu no, dɛn mis am. Yu no usay dɛn mis am? Na frɔm di ministri. Dɛn alaw am fɔ mek i swim, fɔ mek i kam in. Da rɛs de, nɔto tide i bigin flo. Di rɛs issue nɔto tide i bigin flo. If dɛn investigate this issue of this rɛs, Alpha is not the only one we eat about this business. The issue of the rɛs, nɔto wan pɔsin, nɔto tu pipul, ɛn nɔto 10. Dis, i gɛt, if dɛn se dɛn de trace dis rɛs biznɛs, i de go wan say, usay i gɛt fɔ go rich, wan pɔsin gɛt fɔ kam in. Da rɛs we dɛn bin kuk, na da patikyula tin we dɛn se lɛ dɛn sav di pikin dɛn, usay da rɛs kɔmɔt? Dɛn go bay da rɛs de. Na di sem Chinese rɛs we dɛn de tɔk bɔt dis issue naw. Usay, a nɔ de kɔl di pɔsin nem fɔs, bikɔs if a kɔl in nem, if a kam tɛl di first lady, yu go gɛt glimpse of wetin a de se. Bɔt di rɛs we dɛn go kuk fɔ da Gbogbo Jama, we dɛn se SLPP Maada Bio's Women's Wing, usay di rɛs kɔmɔt? If una want fɔ investigate, stat fɔ investigate frɔm da patikyula pɔynt. Usay da rɛs kɔmɔt? Udat go gi di authority fɔ mek dɛn go gi da rɛs? Udat go kɔlɛkt? Us motoka go kɔlɛkt da rɛs? These are things if di Anti-Corruption Commission wan investigate. Bɔt if dɛn investigate to the latter point of this thing, i de drɔ bɔku pipul dɛn. Ɛn sɔm pipul dɛn we dɛn drɔ dɛn, na Kombo na in gɛt fɔ lɛf. Bikɔs una gɛt fɔ yɛri bɔt satin, bɔt trust me, dis investigation, na few pipul dɛn gɛt fɔ tray. Ɛn we dɛn tray dɛn few pipul dɛn de, you don't have room to explain. Una nɔ gɛt fɔ si di sins dɛn, satin tin dɛn we de apin. Bikɔs maybe dis man, i nɔ no bɔt di satin tin dɛn. Bɔt due to the sense se dis man, i bin ed da patikyula say de, ɛn also i nɔ bilɔng to a paupa system, dɛn de kik am awt. Dɛn dɔn kik am awt. The anti-corruption will never investigate Chief Minister 1% because he brought Ben Kaifala to the scene of the anti-corruption. So wetin yu de go investigate bɔs we pul yu pɔnk awt, yu kam gi wok, stedi wok? How can you investigate this person? Naw di Anti-Corruption Commission, dɛn gɛt dɛn PRO, dɛn go different places talking about trashes. Dɛn dɔn sak dis man. Wɛda dis man no bɔt dis tif we i tif, bɔt na in bi responsible. And recently, naw, lɛ wi wach bɔt dis issue of dis rɛs. WFP dɔn donate ɔda rɛs, bɔku rɛs egen to di, yu no, mi, a nɔ no aw dis rɛs biznɛs. Aw mɛni skul dɛn we dɛn de kuk fɔ fɔs na da kɔntri de? Aw mɛni skul dɛn we de gɛt ɛvri de, di pikin dɛn de gɛt fud na da kɔntri de? Bɔt na di sem rɛs biznɛs, i jɔs de flo to di minista dɛn nɔmɔ, fambul dɛn nɔmɔ, di girlfriend dɛn nɔmɔ. Bɔt anyway, fambul dɛn, lɛ a nɔ jɔs tek yu tɛm bikɔs na so Think Tank program go lɛf yu. Of course, don't forget, nɛks wik a de bring kam to una very much important program bikɔs wi de investigate wan siriɔs, siriɔs issue bɔt wan Lebanese we de sɛl expired product dɛn na di kɔntri. And of course, i de in line with the labor union na di kɔntri. And of course, i de swim and dine with the CID na di kɔntri ɛn di polis dɛn na dɛn de ed am. Wi de kam wit da investigation de. Ɛn di Lebanese kriminal dɛn we de apin na di kɔntri. And of course, wi de kam wit da investigation. Of course, fɔ till another time, mi na usual presenter, producer, mi nem na Shua Basketball. Of course, don't forget to follow us. Go on www.ktvsl.com or visit web page dɛn and social media platform dɛn. Of course, just type KTV Sierra Leone. Subscribe, like, and of course, follow us also on IPTV. And of course, if yu gɛt IPTV, just click on KTV Sierra Leone or onlinesl.com. Mi nem na Shua Basketball. Na tata.